Chhattisgarh ke sodar. Neli ngaduk pek. Tuliram Ronghang cherap ketu nang abang. Netum lo charli atum apot. He should have given a statement. Gundagiri arrest karo. Arrest karo. Tuliram Ronghang arrest karo. Tuliram Ronghang ajoine netum Karbi arat ke sodar. Neli ngaduk pek. Tuliram Ronghang cherap ketu nang abang. Netum lo charli atum apot. Lapen netum kakhai longri chetong abang ko pan oi. Cherap oi. Nang somar ta lason thora ring sonai. Sala. Netum. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi. NSS akhei. Asongja atum abangsi, lapu abangsi responsible lo. Laso RNSS asong pini mornang kipi chokche ajoinesi, pini lapuson protest nang, laso protest ajoinesi itum areng isu apot, la RNSS pu asong abangke, labangke, lake terrorist organization, ba extremist organization, latum abangke ban nangpo, ladak member, president, secretary abang ko-an ma do atum abangke nep nangpo, non ba arrest nangpo. Kopilo? Non itum kehang abangke, lake VGR lapen PGR along le, Mulia akhei, lapen Busti akhei atum aphan dak illegal pensi aningkan ningkan lo. Lasi, laso apotsi protest apot. Laso protest ajoine ta netum ke democratic pen peaceful protest pen. Itum constitutionally pensi itum protest pensi itum aphan areng pasoda apot. Netum ke laso VGR lapen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order klangkle tik tak indefinite ke netum dopo. Non ta Kheroni Chariali lo, netum dak sudah kangting, arvi ta non yang pro, netum ke thurthelo. Lake itum ke khei aphan ajoine, lake itum ta dam jai jipo, khei aphan ajoine, nuve ten thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, itum ke halalo. Ante la areng isu atum aphan, itum areng isu nangpo, nangtum kecil ke, nangtum ke areng isu nang. Non mat avelang, sitame muhet jong abangke, tamane isi suspected, inut aphan neplonglo pu alamsi pulo he. Oh, inut aphan neplonglo. Lasi non confirm hilang bang konong neplongle, la suspected inut aphansi longlo pu alamlo. La non police atum kibom lang. Hala. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma? FIR abangke netum non piponlo. Sitame non FIR pi aphan. President secretary atum bang. Tidak mantap. Koklo ladak kedo phlong Bihari aso la ba kedo-an si nelitum aphan nangtengkhenglo. Neli ning kipunglo, jongsi alangli non mat chevang-ik pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ma si chiterek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Neli ning kipunglo, jongsi alangli non mat chevang-ik pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ma si chiterek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front labangso nelitum dharna kangni dam along pen kesung kepho along jongsi alangtum ardi nangpipe pulote nelitum council athengno sitame erset prungset pen chesong nangkoi. Laso ateng pulote pini nelitum ladak Karbi akhei aphan kachesong ajoine neli vi butangdetlo apot jongsi alanglitum labangso kachesong ardi pipe pulote nelitum neli vi tame chipi-ikdetji. Non amar jongsi CM jongsi ASDC Youth Front nelitum West Karbi Anglong PGR lapen laso aputhak nelitum protest hem kachevang rally along nelitum aphan dak kachi ase aso atum nelitum aphan tengkheng neliphan sitame binang nelitum aphan arlong pen ani hang an lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front atum ningtunglo. Pini nelitum Karbi Anglong arlo bang aso atum aphan nanglang plor apot akai Tuliram Ronghang sitame kerap nang alangli non amat ladak Chariali along chevang pen bang aso aphan action envek nang. Kali pulote alangli sitame arpon sututi. Ati alanglitum keman me keplangple ajoinesi pini nelitum aphan nanglang plorlo. Bang ko-an bang pini areng ahu sodunlo? Nelitum lake bang an nelitum humkep ne abang buke ladak gari ta heno laplo lapen gari chot kali nelitum aphan mera nangtheng nangchoklo. Kachikit ladak paro aso atum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan menang nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapuson ke langprong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong paklang vek nang. Lasi kelong vek angbong nelitum aphan tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingang lap nang. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kemang lahelo. Ta police atum dak nanglitum aphan kopine nangkerai ason do ma? Nelitum neri hereng so-et aphi si ladak ain police atum sitame nangkele, ladak isi ningduklo, ladak kachobong ko-an lone arong kedo, puvoiphit sitame tongsekot pen nanglitum dak the, nelitum nireng nihu so-et aphi si ladak nangkele. Nelitum birta kelong ateng te laso nangtum labang. Karbi thurnei! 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 Oi, oi. Edward, Edward. Karbi thurnei! Karbi thurnei! Karbi thurnei! Karbi thurnei! People lo tunan ke. Pini ladak methang alongri itum kachesong along. Itum methang alongri kachesong along pini itum. Ereng so. Kon kechi bone kereng bone non itum Karbi along kachesong apin ko itum areng kabasi. Emethang alongri, emethang atin, emethang achatai along pini la nang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pi pulo nang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Amethang alongle phelang. Methang ahoi chepatere non pini arni itum abang kete kebe aso atum. Longle phelang nang-itum. Longle phelang nang-itum. Pada pini itum ereng itum nanglo. Lapen anpar Karbi akhei pen arni tik nangkele kopilo kedolang ke. Lapen anpar katherak meme kachijinso meme angdeng kopilo dolang ke. Ta non ada Karbi atum thurek thelang ma. Non ada Karbi atum cherai komek thelang ma. Ilitum kaprek kali emethang aron chepapleng nai pusi kachesong chot. Halaso kachesong along non areng ahu keso nangtum Karbi ariso jangtum. Agari konat tong ne abang ke kat konat ketheng kechok. Non dak kachesong dak abang harlong nangkevardun. Nangchetheng nangchechok ban kabon kita. Lapen anpar Karbi akhei atum pi apotsi non achatu dek kedat ko-an lo kachethak lang ke. La anarli dai atum nangpon nanglo. Areng ahu keso. Kepon nang kachela bang nanglang tot bang nanglang rop. Isi kum dochot, idim dochot menang nangding nanglitang lo itum lo.